Buenos días amigos, hoy nos tocó venir a la presa. Una triste realidad de que falta de las lluvias, nuestros embalses se están secando y tenemos que comenzar a echar mano de las pipas de agua. No podemos dejar que los embalses se sequen completamente. Tenemos que ayudarnos con pipas. En este caso hicimos la gestión ante el municipio y pues nos van a estar apoyando con pipas de agua en lo que las lluvias nos traen pues el agua que tanto necesitamos para el ganado y para que haya comida en los potreros. Como ven, la presa está a un 20% o un 10% si acaso capacidad. Entonces, pues, debido a la emergencia fue que solicitamos el apoyo del municipio, pero como lo ven, es solamente para no dejar que el poco embalse que tiene la presa se nos seque por completo. Sabemos que con las pipas es insuficiente, pero de algo nos ayuda. Ahorita, por ahí las vacas, con el ruido de la bomba, están un poco temerosas de bajar al agua, pero bueno, por lo menos es un respiro en lo que estamos esperando que Dios se acuerde de nosotros y que nos mande las tan esperadas lluvias de septiembre. Bueno, continuamos. Ahí viene la Kira. No les había enseñado el pechochín, es una de las mascotas del rancho. Es un chivito que se crió desde que nació conmigo y para todos lados me sigue. Es un ejemplar muy fino, como lo ven, solamente que al mes quedó huerfanito y yo me encargué de criarlo. Como les digo, es muy fino, es de una cabra Sanen pura, y pues su papá, el semental que tenemos aquí en el rancho, Anglo Nubio. Entonces, aquí está el pechochín, ya tiene 3 meses, en un mes y medio más ya podrá ser un buen sementalón. Ahí para el que le guste, aquí anda el pechochín, el rancho El Deseo. Bueno, vamos a continuar ahorita con más actividades. Al parecer se nos salió una vaca del rancho y vamos a prepararnos ahorita para ir a buscarla. Son los detalles que surgen todos los días en el rancho. Continuamos amigos. He creado un vínculo muy especial conmigo. Parece una mascotita. Para todos lados que voy al rancho me sigue. Incluso cuando voy a mover el ganado de un potrero a otro, ahí va junto con la Kira, como si fuera una mascotita más. Les digo, es un excelente ejemplar, muy fino, y también es de lo que producimos aquí en Rancho El Deseo.
Más adelante les comparto un video de las cabras y de las borregas que también tenemos aquí. Bueno, vamos a darle, raza. Aquí nos llegó un viborón y el chofer de la pipa alcanzó a ver, y pues es peligroso que se acerquen al área donde más andamos trabajando. Pues aquí continuamos, amigos. Estamos dándoles un poco de suplemento a las vacas. Y ahorita nos estamos apoyando con Nutripasto, y también le estamos dando un poco de pollinaza con melaza. Eso nos ayuda mucho a darles energía, nitrógeno y pues también algo de proteína. Lo que pretendemos es que las vacas se mantengan en una regular condición corporal, algunas mejor que otras. Las paridas, pues sabemos que por la lactancia tienden a bajarse un poco más. Algunas que hemos sacado de enfermedades, ahí poco a poco se van a ir recuperando, pero como les digo, sí nos surgen las lluvias. Estamos esperando que pronto nos caigan unas buenas tormentas acá en el rancho. Por lo pronto tenemos que seguir apoyando al ganado. Pues estas situaciones o rachas o como se le quiera llamar, pues siempre las hemos padecido, pero últimamente, como les digo, la situación ha empeorado. Es pues muy crítico. Tenemos que ayudarnos con lo que podemos conseguir de alimento para el ganado. Como les digo, ya los potreros ya dieron de sí. ya no dan para más. Entonces pues lo que se pretende es cuando menos sostener a las vacas con un poco de ayuda. Sabemos que es muy costoso, pero pues los animales ya están aquí y no podemos abandonarlos. Realmente estas pruebas, aquí es donde se ve la pasión por el campo, la pasión del ganadero, cuando las cosas no van bien. Entonces vamos a seguir adelante. Aquí está el Absalón, es el semental del rancho, el toro Beefmaster puro, muy joven, tiene 2 años el torete, pero ya nos mostró su capacidad y su genética. ¿Lo ven? Está en muy buena condición el toro, a pesar de que anda con las vacas, y es por eso que nosotros siempre nos ha gustado tener sementales de la raza Beefmaster. Ya vieron por ahí los becerros que nos da el toro, es por eso que lo tenemos aquí. A un
cómo va a desarrollar más este toro. Les digo, es un becerro muy joven, tiene 2 años y algo, y pues estamos satisfechos. Esperamos todavía las crías de las demás vacas que se vienen para antes de finales de este año, y ahí el toro pues ha mostrado pues que ha trabajado excelentemente bien. Esta es una becerra muy apreciada aquí en el rancho, es la Pamela, es muy territorial. Yo creo que es la que le gana a todas las vacas. Es una becerra de 2 años, ya está preñada, pero les quiero decir es que vean en las condiciones que se mantiene. Una becerra Big Master también, y espero una muy buena cría de esta becerra. Cuando llegue por ahí se las estaremos mostrando. Pues bien, amigos, vamos a continuar. Como les decía hace rato, se salió una becerra del rancho y vamos a ir a buscarla. Continuamos. Pues ya andamos acá fuera del rancho. Ya ubicamos de dónde se nos brincó, de allá hacia acá. Aquí está un camino y la vaca brincó por allá al fondo. Seguramente agarró este camino y ahorita vamos a cortarle huella, a ver si logramos ubicarla rápido. Por eso les digo, amigos, que revisar las cercas de los ranchos es tarea de todos los días. Entonces, y más cuando estamos en escasez de comida, las vacas siempre tienden a buscar. Entonces vamos a ver si la logramos ubicar rápido. Ahorita les comparto más imágenes. Pues ya fuimos por la vaca que se nos salió del rancho. Ya está aquí en el corral. Acá. Ahorita vamos a ver que le damos algo de comer y agua. Continuamos. Pues como ven, raza, ya prendimos la lumbre, ahí va jalando. Y ahorita vamos a preparar, perdón, pues un almuerzo sencillo. Nosotros cocinamos lo que come la gente todos los días. No andamos metidos en muchas broncas de mucha receta y mucho gourmet y mamadas de esas, no. Nosotros somos campiranos y lo que come la gente del campo es lo que cocinamos nosotros. Ahí de vez en cuando nos aventamos una que otra recetilla y también se las iremos compartiendo, pero así lo que se come en el rancho, día a día, es lo que yo cocino aquí. Como les digo, cualquier comida en el campo es un manjar. Ustedes ya saben. Bueno, vamos a preparar unos huevitos estrellados con una salsita de chorizo y unos frijolitos
en bola, bien guisaditos. Bueno, ahí les voy compartiendo las imágenes. Vámonos. Ya pusimos un choricito de mi compadre Tony La Potranca, acá de Villaldama, para que lo busquen. Hay que se vaya dorando. Ahorita le vamos a poner cebollita y el chilito, y después le vamos a poner un tomatito también. Ahí va la cebolla y el chile, que se vayan incorporando. Como les digo, son comidas que se comen todos los días acá en los ranchos. Bueno, ahí va quedando ya el choricito con la cebolla, el chile. Vamos a partir unos tomatitos. Para que vaya agarrando la salsita. Sin meterse mucho en broncas. Come uno todo arca. En el campo, en el monte. Ya saben que acá las jornadas son largas, tediosas, por lo cual hay que aprovechar la hora del almuerzo, comer lo mejor que se pueda. Como les digo siempre, a veces ya ni hay tiempo, entonces a la hora de que vayamos a preparar los alimentos, pues hay que preparar un almuerzo que esté pesado. Pues sal. Vamos a ponerle los tomates. Ay, carajo. Huele muy bien. Hay un chirris de agua nomás para que no se vaya a resecar mucho la sal. Y vamos a dejar un momento y retiramos un poco de la lumbre. Y así vamos a ponerle los huevitos. Si no salen estrellados, no se apuren, es lo mismo. Voy a enseñar cómo va la salsita y los huevitos. Vamos poniendo las tortillas que se vayan tostando, que es como nos gustan.
Como ven, raza, 5 minutos y está un almuerzo completo. Ya nada más estén listos los huevitos, calentamos los frijolitos y queda listo este almuerzo tan sencillo, tan básico, pero con suficiente proteína y energía para aguantar la jornada acá en el campo. Bueno, vamos a terminarlo y ahorita les cuento qué tal estuvo, raza. Pues ahora sí, mis amigos, ahí quedó el almuerzo de hoy. Algo bien simple, bien sencillo, sin broncas. Como les digo, acá en el campo, lo que sea que tengas para comer es un manjar y una bendición. Pues hoy, desde temprano el día empezó con bastante trabajo y apenas ahorita hubo chance para preparar el desayuno, el almuerzo. 5 minutos, algo simple, algo sencillo, pero es lo que come toda la gente acá en el campo. Les voy a mostrar. Pues ahí está, algo simple. Aquí cocimos unas tortillitas de maíz integrales. Y ahí está, sin presentación ni nada. Lo importante es el sabor y disfrutar de la comida que uno puede preparar acá desde el campo, desde el monte. Les mando un saludo a todos, échenle ganas, sigan viendo nuestros videos y por ahí les vamos a subiendo más contenido desde aquí, desde Rancho El Deseo en Bustamante, Nuevo León. Échenle ganas, amigos. Vámonos.